Kepeken kalak bertumbuh labo ban kam sempurna, tapi karena kam setia ndalanken cakapndu. Labo timai kalak e kam orang terbaik di dunia ini. Tapi orang bisa belajar dari keterbatasan, dari kekurangan. Sing penting kam konsisten dan setia. Tidak selamanya Tuhan memanggil orang-orang terbaik di dunia ini. Ada kalanya dipanggilnya orang yang kurang baik. Gelah bas kurang baik te idah Dibata je baik. Kedua, dalam perubahan diri kita itu, e reh kulina idah dirinta tahap demi tahap. E maka bandu teman-temanku, lo man timan sempurna geluh enda, banlah mehuli. Kelang-kelang nai erlajar ita, aku panditandu pe bage. E maka aku lo kunembehi perpulungen si la sempurna cara geluhna, latih ka umpamana akapndu berjuang, enggak apa-apa, karena kualaminya itu. Aku pe kueteh nge beratna ngobah diri enda. E maka lo kuperidoi jelma si butuh waktu dan proses dalam proses pembaharuan diri. Wari enda, ban galau ajar-ajar enda, lawes me Tuhanna, uga nari me aku enda tena. La pe ia ngerana teh Tuhan bage. Galau ka anakku enda tena. Bicara lit bas Facebook, gua pe status ajar-ajar e andilau antara dilema dan galau bage. Bage kok status Facebook ajar-ajar enda andilau. Tuhan enda dahndu la pe sikataken kal angkana bage, arah ayote pe angkana. Nalar kal Yesus e, ajar-ajarna la nalar. Berjut murid e dahndu teh Tuhan, gua pe latih akap anak enda rukur tena. Tanda-tanda kita anak Dibata, me nggit kam bage, la gia ngata kal teman e. Adi rapat mbulu matana tah latih kapna rukur. Me nggit nge kam erban mehuli la pe katakenna. Uga nindu anak Jambi. Tah kataken maka angkandu. Iya, jadi ajar-ajar bage kin, la pe kataken si angkanlah, bage kira-kira. Tuhan si sembahndu e bage kap carana nggeluh. Kuakap lanai ngerana-ngerana ajar e ban enggo kata-kataken Yesus, "Berkat me enda aku, anakku." Lanai bo kita ras tik nari enggo cengap je ajar-ajarna e. Aku sorna aku Yesus enda, apa ya? Ntah bere Tarigan nge enda teku, beluh kal ngagaki teku bage. Lang Barus nge mergana Yesus e. Beluh kal ia ngagaki teku. Berjut ajar-ajar e. Teksa. Aku pernah kaajari bapa nai ngeluh dahndu bage nina, "Lo man katanken kalak kai pe si perlu nak, bagem si legi nukur kita geluh enda," nina. Aku ras mamakmu enda ko ia persakit-sakit e, mulai kami erjabu dahndu mamakmu e lo kap enggo sehat-sehat e, lit dak pinakitna. Banang kap keri gaji e. Tapi lo padah katakenna maka kita erban mehuli, dilik mesuina tatap ayona e nina. Mantap ka kuakap. Suami yang cerdas itu tidak harus dikasih tahu apa-apa. Angkana kin bage. Ya, maka sicuba-cubaken kari. Kam gia me mantap kapndu bage nggeluh, la pe kataken, kidaram kin pusuh te, itulah keleng ate. Keleng ate itu mencari target kesayangan, mencari target cinta. Ciri-ciri jelma si surplus tendina, ia ngkelengi kap dahinna. Adi jelma si defisit tendina, man subsidin dalam bentuk keleng ate atau penghormatan. Maekin, adi surplus mendarat, adi defisit nimai subsidi. E maka adi kam jenda merincuh kal puji-pujiken maka banci tunduh, defisit nge kau. Lit denga kam asa gundari la atendu malem dilangkat-angkatken, la puji-pujiken bage. Kasian kali orang jenis ini. Kalak si bage defisit mental, menunggu baru bisa istirahat. Kalak si surplus tendina, la kin timaina, ndarat gerakenna bage. Yesus sedang memperlakukan murid-muridnya sebagai seorang yang surplus dalam spiritualitas. E maka, adi keleng atendu aku, ikutken kataku e, dan keleng atendu akan mengubah hidupmu menjadi pribadi yang surplus. Tentu kai maka depresi ajar-ajar, memang ertima kin usur pidasatna. Nimai mujijat, nimai bereman, nimai, bage kap rata-rata kalak Israel, idahna ka Yesus mereman 5.000 jelma ngukak ngikut, ngikut kerina. E kap mental defisit e. Kuja ngalo, kuja ia usor. Kita pembangunan gereja enda dahndu, sampelna nge gereja enda. Tapi ini kan ujian mental bagi kita untuk mengetahui apakah kita defisit mental atau surplus. Adi surplus kari kita, memang bukan soal angkanya, tapi ini soal karakternya. Karakter surplus itu tidak menanti, tapi karakter defisit itu menanti. Adi tandana kita perbapan si surplus, la kin pe ngata anakte, la ngata ndeharate, siangka. Adi karakter defisit, kataken kin pe lo angkana. Bage. Tah lit kari kita bage. Latih kak ndu nggeluh e. Angkatken sitik aku maka aku banci tunduh teman nindu e, defisit e, peminta-minta e. Ulanai kal kam bage temanku. Adi lit bage karakterndu, asa ndigan pe la kam jore. Belajarlah memberi. Memberi ningen e labo sen, mereken pedah mehuli, mereken penghormatan, mereken motivasi, mereken contoh mehuli. Ciremndu e saja enggo diakoni. Diakoniaken ciremnduna me la nggalar. Enda cirem pe la terpalar, mataiken, erkai kam nggeluh di si la nggalar e pe la terberendu. Erkai kam nggeluh di cirem pe la terberendu man teman, e nca gratis pe. Maka nggalar cirem enda. E pe la terberendu, erkai kam nggeluh. Adi si la nggalar e pe la terberendu, si nggalar-nggalar e enggo gua kal pe kak ndu mesera meresa. Bikin. Aku panditandu, kami pandita me arah kam nge nggeluh, kami 100% kak nggeluh arah kam, lo lit usaha kami, lo lit proyekku. Aku 100% nggeluh arah perpulungen, sehat kam, ndeh rejekindu, banci ka aku man pangsit seke-sekelain, di kertang perpulungen e kami pe lo man-man, bage. 100% arah perpulungen, lo lit perusahaanku, lo lit sawitku, kai bage. 100% nggeluh arah kam, jore kam, nggeluh kami, kertang kam, kami pe kertang minter bage. Aku enca ke diakoniangku, kundul aku kede, kubere inspirasi, ngerana aku jah, kubere pedah mehuli, la terbere aku sen, ranan mere pergegeh lah gia, bage. Kira-kira begitu. Yang penting kita diakoniakan hidup ini. Adi menurut ajar-ajar, sumber ketenangan mereka adalah ketika Yesus berada di antara mereka secara fisik, bersifat pragmatis, bisa dilihat. E maka ia tenang. Mental enda situhuna di luar kesadaran murid-murid bahwa keamananku adalah tergantung aspek luar. Secara spiritual manis tempa ajar-ajar enda. Aku aman adi je kam Tuhan nina. Manis kap e. Tapi di balik manis itu sebenarnya motifnya berbeda. Tuhan ingin mengupgrade ajar-ajar karena beriman dengan pola ini tidak akan pernah membuat kita kuat sepanjang hidup. E maka reh nina Yesus, "Adi bagena carandu erkiniteken Aku, lemah kam kari lalap. Mulai wari enda, belajarlah engkelengi karena keleng ate adalah Kristus, maka Kristus akan ada dalam jiwamu, kalaupun tidak secara fisik Yesus ada di sini, tapi karakter e lit bas." Kalimat enda ngajari ajar-ajar bahwa ketika Anda ingin dikuatkan oleh Tuhan, jangan hanya membatasi diri bertemu dengan Tuhan secara fisik, tapi mengintegrasikan Tuhan dalam bentuk karakter. Maka 24 jam ersada kam ras Dibata, sebab bas kam darehna e. E maka teknik menguji Tuhan ada di sini atau tidak, sada ngenca. Malemlah pagi atendu dibeluh kam kelengi teman, sebab e tanda Jahwe bas darehndu. Sesimpel itu jadi. Adi sedekah enda tanpa tanda Jahwe lit di tengah-tengahta, siidah ia secara fisik, berekenna kalak man, iberekenna kalak kesehatan, dan sebagainya. Itu adalah tanda-tanda visual. Sekali enda nina Tuhan, tandana la lit kesirangen kita, nakku, karakterku e bas kam. Dan tanda Aku ada di dalam engkau, maka engkau akan melakukan pekerjaan sama seperti Kukerjakan. Adi bage, untuk menguji apakah Yesus ada dalam ruangan ini, atau ada dalam diri kita mulai wari enda, ntabeh kari ngujisa. Kam ca ngetehsa lit Yesus bas dirindu, atau kam pemuja Yesus di luar sana? Yang pertama, harus kam kari mersan persilang si la biak kam mersansa. E tandana enggo bas kam Yesus e. Lit masana kita mersan persilang e, la pe kita si lepak maka tehndu. Labo kerina kesalahen si ipailetken kalak man banta e man belan dirinta. Labo kerina kalak si nokoh-nokoh man banta perlu kam klarifikasi. Labo kerina salah teman enda harus angkatndu secara terbuka ras pemejin-mejinndu. Lit masana babandu bas tendindu gelah ula temanndu e mejin. Lit persilang e bage. Aku lit nge kueteh jelma enda salah. Pandita enda pe kueteh nge lit si lepak. Serayana pe kueteh. Bagem kubaba bas pusuhku, Tuhan, ndigan pe la kubelasken enda. Gelah ula kal mejin temanku e. Kubaba persilang e bage asa mate maka tehndu. Lang kueteh nge lit jelma enda man pemejinen. Melalang bas aku kartu jokerna jelma e. Melalang bas aku salah lepak teman e. Tapi ningku man tendingku, kubaba me persilang e, Tuhan. Tidak selamanya harus kupemejin kalak e bicara kueteh pe. Kam nggit bage? Lit nge hakta mpemejin teman e. Ula pake teman. Me pernah begindu Yesus khotbah, parap kalak kurumndu si arah kiri, si arah kanan, bere ka si arah e, nina. Lit pe kesempatan terbalas, ula pake, bage. Kalak Israel enda lit kap dua pesan khotbah enda. Yang pertama, kalak Israel enda dirubat, baba kap ku kesain. Kesain kuta. Jem kita rubat, ipertontonken. Banci aku lebe mparapi kam, kuparap kam, kutukuli, kuciduri, tah kade banca kuakap latih, kam ka. Pekerindu ka, tukulkenndu, parapindu, gudamndu, cidurindu, banci. Latih kapndu aku ka, ngasa mate kita duana. Reh nina Tuhan Yesus, diparap kalak arah kawes, bere si arah kemuhen, ertina lit kari kesempatenndu nare kalak, ula kal pake. Kesempatenndu e ya. Itulah Allah yang kam sembah. Lit kesempatenta e, ula pake. Kedua, dalam tradisi Judaisme, adi si parap teman pake telapak tangan, e gelarna pertarungan setara. Tapi diparapndu teman dengan punggung tangan, ini penghinaan. E maka adi si parap ateta kurum kalak sebelah kanan, berarti kan harus begini, ya kan? Adi kuparap kam bagenda, ertina kam kuhina sehina-hinanya. Adi kuparap kam bagenda, kita teman yang setara bertarung secara fair. Tehndu kai nina Tuhan Yesus? Adi parap kalak kurumndu si arah kanan, bere ka sada nari. Adi hina kalak kam pagi, beri mereka penghormatan. Nukanndu hebat gurunta. Ketika orang menghina kam dengan tamparan slap sebelah kiri, beri mereka penghormatan. Iya kan? E kap maka diparap kalak kam sebelah kiri penghinaan, bere sada nari, perlakukan ia setara. Bage. Nukanndu hebat e. Tugas orang Kristen justru mengangkat mereka yang menghina dirinya. E kap Tuhan si sembah kita. E maka pagi, adi lit kalak mpekitik kam nande bapangku turang senina, kirana kam la ertakal, atau kirana kam la erharga diri, beluh kam pagi nghamati ia, bas dareh nduena Jahwe. Lanai man timanndu pagi jumpa surga. La man timanndu pagi ngenca ita mate maka jumpa Jahwe. La man timanndu hidup kekal nanti. Tapi begitu kam peragakan, di situ kam tahu bahwa Jahwe lit bas darehndu. E maka lo man timanndu denggo gundari. Jahwe ada dalam dirindu. Ege nen cuba kiri kananndu e, ma je nge Jahwe. Melo Judas sebelahndu e. Ma Jahwe. Gitu ya. Maka aku mulai saat kupahami teks enda, sitik pe la lit sura-suraku ngelawan imbangku. Enggo urak kal mbarenda merat kangkak. Kiram ka kari aku la beluh, teku ka. Tah kong aku kari mbiar bam, tita ka. Adi e kakap nunda dahinta mela ka bo ita mbiar, aku usur nai ertinju. La pernah menang. Ege merhat, gua bandu, merhat e kak si ngeri e enggo meteh kalah. Bagi merhat Palinor nina, la pernah menang, tapi merhat, bege. Bacing nai bege pirasatku. La pernah aku menang ertinju, tapi pagi pe merhat meketahndu. Melongor kal bage, enggo meteh talu, tapi merincuh bage. Bage kak jelma si bahayana, langa disitah banta talu lanai ita merhat, sadar diri kependa enggo teh talu merhat. Ajar-ajar Tuhan Yesus tidak begitu. Dia menghormati orang yang menghina mereka. Secara medis, secara psikologis, ateku mereken dua masukan man banta. Apa untungnya ketika kita mencintai seperti Kristus? Si pertama lebe. Maka secara kejiwaan, sangap kal kam adi nggit kam engkelengi. Karena engkelengi itu adalah membalikkan proses berpikir dari peminta kepada pemberi, dari defisit kepada surplus. Orang yang memberi atau orang yang mencintai membebaskan diri dari semua bentuk tuntutan. Salah sada penderitaan terbesar manusia adalah buen keri waktuna nuntuti daripada bersyukur, buen keri waktuna mperidoi daripada mere. Salah sada erbanca kalak Karo usur sakit buen keri waktuna ngukurken si la atena bage ketimbang ngukurken si atena ngena. Maka melala kalak mesera tunduh buan muat tunduh e ingetna usur kurang kalak, kelebihen kalak e jarang pegalang-galangna. Kalak Karo maka mesera atena mejuah-juah ras ate malem, buen keri waktuna pegalang-galang si la perlu. Cuba kari cekndu, apai tabehen tunduh, muat tunduh e si inget ateta ngena tah si inget ateta ngilas? Apai tabehen tunduh e? Nginget ate ngena enggo diteh endong. Ban min bage tiap wari metenang kam, la perlu kam nukur tambar. Rahasia ketenangan itu bukan pada luar sana, tapi teknikta ngelen apa yang berada di luar sana. Dunia nggak bisa kam rombak, tapi teknikndu natap dunia adalah hakndu 100%. Mengubah orang lain sulit, tapi merubah carata natap jelma jauh lebih tidak bermodal. Enggo kai kin maka si ermodal-modal enda usur darami dorak ngelang. E maka aku gundari ia mesukah kal mejuah-juah. Sukah kal mejuah-juah. Pagi-pagi dahinku kulatih menjadi penikmat. Kutatap anakku e je, serbut pertunduhne. Iya. Endam ulihku nakina-kinai teku. Kutatap ka nandena teh-tehen bas bantal guling e. Soraku. Aku manja kal kuban ndeharangku maka tahndu, kam ula ikut-ikutndu jangku e la karo rayung jabundu. Ban ka jangndu bage la. Aku ndeharaku beru Ginting anak Bekasi, bekerah si macem. E bage ka banna bas runggunna, runggun GBKP Bekasi teruhna bekerah si macem. Anak sada-sada ndeharangku maka tahndu la kalik seninana pe, melawan ka nai maka tubuhna mama, operasi ka nai pertubuhna, lebih kal kelengna ate kalimbubu mbiar kal kuakap ia anakna ban sada-sada e mate ka. Ena kak sada kelasna dia kentena nah, tandaina kertang gedang bagi batang galuh e la erpotongen ku das. La bere mama erdakan, la berena erdahin, sakit kari tah mate rempet tena, maka kumpoi beru Ginting kai pe la tek periasatna. Erdakan gule nggosok kai pe la tahna, lain nangger teh. Sebab teh nca la kuskusen doniena bage. Em kumpoi. Egi la pernah kupandang adi wari enda. Lit nai pedah mama nina, mejile kal. Ula pagi peridoi impalndu enda nakku. Aku nge mamandu salah ndidik, mbiar kal kami nai ia sakit. E maka bage-bagem nakku, jadilah atendu impalndu lagi angkana, ajar-ajari nina. La kal pernah kuperidoi sengkebabah ranan pe, ngadi detik enda. Melawen pe medak beru Ginting labo kuroai, la ia erdakan la kuperidoi. Dila beluh ia erban sarapen tukur lontong. Lontong me 5.000 ngenca, masa gara-gara 5.000 kena semes ka ateku ka. La ka kari tah namblok sama kena. Aku kitik-kitik nari nande bapangku mesera. Bapangku ras nande la sekolah. Kawin lari ka ban la setuju ni bulang nai. Memang ka kin padanna kalak si la sekolah enda la disetujui, ate ngena ras proposal e pe la diterima. Kawin lari me nande ras bapa, la sekolah. Kami kerina anakna. Terasa erdahin kitik-kitik nari, aku kelas 1 SD enggo cari makan. Bage me nggeluh, ngadi wari enda. Terbiasa aku mesera. Ma banci bangku soal mesera enda. Babahku la perate-ate, sekula serasi ras aku. Adi bulan muda pet ia capcai, bulan tua ntebu akapna kecep e, bage. Cocok kal babah enda ras Krismas, bage lah. La mesera ngajarisa. E maka aku erdahin, Pikaris nari pe aku erdahin. Kusewa ka sabah Suka Makmur ah ka, nuan nurung ka aku tambak, nuan ku rumah parik, jam-jam 5 enggo aku ngutip, dayaken ku pajak Sibolangit. Mulih aku 3 nari medem denga ka beru Ginting enda. Teh-tehen ia bas bantal e. Bagi Pulau Sumatera ka je, teh-tehna ka je. Merawa-rawa anak Suka Makmur. Lo terpake bagah Nora pendeta. Ya. Nda haramlah aturenta e, niku minter. Adi jangku mate ku je, ni. Mis ka kulipat tanku, bujur kal Tuhan. Pangan kal beru Ginting enda teh-tehen asa gula mehen, niku ka, oke. Lit nge kurangna, e gia mateku di matangku, otak-otakku, mata-matangku, mateku ja ku kanting. Tidak harus ditentukan oleh orang. Tanda kam empuna takalndu, matendu ku ja setelndu. Enda akapndu kita si mada takal bas anak ah remotna. Si ban anak ah ciremna, cirem ka kam. Si ban anak ah berjutna, berjut ka kam. Me kam si mada takal, kalak si mada remot. Jem jelma si sialna doni enda. Tergantung kalak kemalemen atena. Kam melo bage? Mantap, mantap. Bage kin maka banci, bage. Enda angkat-angkat malem tendu, kurang pengangkat-angkat, naik tensi. Kurang pujiken, naik gula. Merugi kal bage nggeluh, erkailah kam nggeluh dilo kam pengendali dirindu pe. Em jelma si sialna menurutku doni enda. Dia mengizinkan, dia adalah operasional pemodal pemelihara takal, tapi si ngaturken takal enda kalak e. Aku la ate ku malem dilah mate anak ah nindu, lanai kam si mada takal e. Aku la sor dilah pujiken anak ah nindu, enggo takalndu enda leket-leket sajena, berarti la kam empuna. Catatndu pagi cakapku e. Tandana kam empuna takalndu, atendu teknik menanggapi. Bendili kalak kam, ya terserah aja, mata-mata dia kok. Aku pernah nai bage. E kak disalah rukur enda, sukah kal sakit. Sukah kal sakit. Aku 17 tahun erdahin Sibolangit. Klasis Sibolangit. 5 tahun aku njajah pandita dilaki. Selebihna lima diberu. Sada evangelis. Rembang ka pendeta si diberu ndai, radu mehuli.